Thank you. Aduh. kaluhuran. Enak teturin apa siring ulun kala mangkin. Enak kita pada kawin kena. Watangan panganika. Ranten-rantenku sedaya panganika. Enak kedatangan panganika. Hyang Durga panganika. Iya, teki sira. Hyang Brahma sampun prapta. Makanar wismanta kaya mangkin. Pan kadiang apa? Enak mijil panganika. Tiang-tiangin tur natan dulu cinta. Mapan aja. Mapan anu. Orang wana wong pangajap sira hyang-hyangin. Kéwala! Kéwala wanté pakening. Sira hyang-hyangin tulsa, tumedun poin kéné kaya mangkin. Sakan mijil! Awas, awas, sira hyang-hyangin riwus ngabarokan ing kaliman. Awas, awas, sira hyang-hyangin durta. Riwus nglebar ikanang juga. Awas, awas, sira hyang-hyangin durta natan durta singsal. Menawa singsal. Hyang Brahma, menawi tuping pangpingan itu kaya mangkin. Anu prapta, aning wisman sira hyang-hyangin durta ing kéné. Menawa, menawa anu suéja karya, wah, enak wis karya kena lawan sira hyang-hyangin. Wah, wara kakena lawan sira hyang-hyangin durta, lamakana sira hyang-hyangin durta muruh kekedatengnya. Hyang Durga Kahyangan. Mapan wus kareng sira topéng pangpingan. Kita amat mati wong tanpa dosa. Apa tanang rata? Yan yukti kita prawira kenak. Sentok kawisayan lawan sira topéng pangpingan. Kaliang apa satu raka? Lemah kakena situ nyupak siliang ku makana. Menawa kita sampun pupuk peristiwa duaran. Wah! Menawa situ pinganika nyupak siliang yang nduka kaya. Wah! Enak tonton kawisayan sira topéng bangkaya aku. Hah! Yang berapa? Yan mangkin pangkat yang punapa katon peninggal. Kéwala. Kéwala wanté kakena sira Hyang Hyang Indra tumedun pun. Ya, yan mangkana kadiang punapa idup temang. Sida! Tan sida pinganika, anyupat sira Hyang Hyang. Ya! Warahaken lawan sira Hyang Durga. Hyang Durga pinganika. Ayu kita kueh bojar. Mangkin akentok kawisayan lawan sira topeng bangka jeneng. Yan mangkana kadiang punapa pinganika kapilayu kaya mangkin. Jaga! Hyang Durga, mangka enak tonton kawisayan sira topeng bangka mangkin. Yayat teki sira topeng bang metemakan manikanang Banaspati Raja Negara Srisa. Yan tuna mangkana luah, inuh, lisuaken ikanang tutur. Kacan ya. Topeng bang. Oh. Ya. Oh. Ya. Hyang Brahma munadi topeng bang. Topeng bang munadi. Barong Suari pinganika. Barong Suari munadi Banaspati, Banaspati Raja pinganika. Dulu. Yan mangkana luah pada temungaken kawisayan. Menawa sida pinganika nyubat sira Hyang Hyang. Sak sati. Ya. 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 Yukti karura karo rirupanta kaya mangkin. Boleh? Mapan kita catur sanak. Yan mangkin nak pamulih pangandika. Mapan tan kasidan pangandika nuwat sira Hyang Hyang. Sakit ya. Ya. Oh. Ya. Ya. Oh. Yan mangkin kiamat kanyar ida kayemang. Ulih pangandika mun boten suwa-suwa kayang. Saksati. Ya. Wanaspati manadi putra putri pangandika makabeh. Wah, padina. Wah, padina kada dali pangandika. Iya. Iya. Putih, putih. Menawa kita natan nguruhkan makakeh. Mapan ulun pinaka panguasa wati ngandika makakeh. Yolya. Yan mangkana enak patuh dali. Alila lila. Jahat. Menawa ring dingan itu. Iya. Hot. Loh, padanya. Mula sakena bakti telawan Sri Hyang Duku. Saksati. Wah! Saksati! Wah! Ya! Wah! Wah! Ya! Menawa mangkita. Iya. Menawa wana watekan buta budira. Mapan kita dilemah dening sira Hyang Hyang Ida. Lah. Oh. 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 Liwus kar kita liwat Hyang Hyang Ida. Ida wacana dali. Alila-lila. Aning merja patuh. Liwus mangkade. Enak tulus sakenang paksa lawan Hyang Hyang. Prasida. Ayo pati yang. Dua. Dudu nista ing arep bakal. Mapan kita catur sanaka juga. Mangkana juga. Kita watekan waduhanku pada sama. Mapan ulun pinaka panguasa wasing anika makapekan. Buta putih kala kali. Parakala, parakali makapekan. Mapan Sri Hyang Hyang juga. Pinaka panguasa nganika. Yo, padahal. Kan sida pinganika. Nyupat Sri Hyang Hyang. Pinaka udah suang-suang kayang ira suang. Sakti! Wah!